Tahukah kamu, ada tempat di bumi yang gak pernah hujan. Bukan karena kemarau, tapi emang hujan hampir gak pernah turun di sini. Namanya Gurun Atacama, di Chili. Di beberapa bagiannya, puluhan bahkan ratusan tahun gak kena hujan sama sekali. Tanahnya super kering, sampai NASA pakai tempat ini buat simulasi planet Mars. Tapi anehnya, saat hujan langka itu turun, bunga langsung bermekaran. Bumi emang suka bikin kita kaget.